Chwng sai mano. Chini bisingo baksa chini Kokborok kok bai kok saimaya tongo. Phiyaba Tiprasa. Belai uanama kok. Lab lachima singcha kok. Kubuni kok, English, Hindi, Bengali, aborok bai khai kaham khlaiwi, khwnatok khlaiwi sai mano. Hwnkha hwnkhe abo hai borok rokno ang swngna muchungo. Nini Kokborok kok ama bai khlaiwi nwng tangwi sai manya. Lachithai. Tai swbo swrwngthai. Nwng chaitok da naikha nini Kokborok kok bai khe nwng kok sanani? Nwng a kubuni dophani kokno se nwng kaham khlai khwnathok khlai sai mano hwnkha hwnkhe nini Kokborok kok, nini thwini kok, abono le nwng tangwi swrwng manya tongnai ba? Nwng tangwi a kok bai kok saimaya tongnai ba? Jotono slai nangkukmani, abono swrwngnani, obo se nango. Bwkha, muchungmani. Nini muchungma tongkha hwnkhe, nwng tei kubuni kokno swrwngma twino, chini o Kokborok kokno bo nwng swrwngwi mannai, tei nwng saibo mannai. Bui bai hinjagwi, sajagwi tongma slai, ang koinai, tabukbo chini Kokborok kokno twi mungsa saimaya, saimaya tongwi tongo, hwnkha hwnkhe chaitokdi, sak sakno swngdi. Mangpili bwskango bwchaui tangwi saimaya wngna nang ani Kokborok kok ama bai. Tangwi ang tini bui bai lachirijakkha. Tangwi ang hinjakna nangkha. Ang kubuni kokno se khwnatok khlaiwi saimano hwnkha hwnkhe, ang ani Kokborok kok ama bai bo ang saui khwna rwnai, lukuno phunuk rwnai. Ani thwi, ani Tiprasani thwi tongo ani bisingo, ang ani kok baino kok sanai. Tai chwng joto Tiprasarok chaitok lainai. Chwng soi soi chini Kokborok kokno sanani, tei hayung gwnangwi chini kokno pirsai rwnani. Tai chwng 19 January o Kokborok sal hwnwi chwng palalai tongmani, abo haino ereng ereng wngnai. Tumung chwng chini kok baino kwbang kuk thaio kok salaiya hwnkhe, kwbang kuk samung tangthani ono chini Kokborok kok bai chwng swilaiya hwnkhe. Ang joto lukurokno o kokno koio. Chwng jotono chini Kokborok kok bai chwng swilainai, chwng salainai. Tai ang Roman script no support khaio, Kokborok kok. Tamo hwnkhe chwng tabuk 21st century o tongo. Chwng saimano chini swkangni Kokborok kokno swinani, abo wngkha ba swijagwi eba swijagwi phaikha, abo wngkha chini koloma. Tumung abo kebo mankha hwnkhe, abo bai phano swina nungthung. Phiyaba tabuk wng tong jorano naharwi hinkha hwnkhe ang Roman script no support khaio. Tei ang a Roman script no i hinwi gosio, abono chini Kokborok kokni script wngjathung. Ang kha khlaio, chini joto hano hamjaknai, chini kok amano hamjaknai, chini Tiprasarok jotono Roman script no, ao, obono chini Kokborokni script wng swithung hinwi pal khlai gosilai hai. Tei ang jotono koinai, obono no gosidi hinwi. Chwng Roman script bai kisa misa le jotono saimano. Tei hayung gwnangwi no chini kokno kaham khlaiwi pirnani hinkha hwnkhe Roman script no jotono slai hamkugo hwnwi ang kha khlaio. Chwng saimano hayungni kwbang kwbang ha kotorono o Roman script baino sajagwi tongo. Hwnkha hwnkhe omono kaham wngnai chini bagwi chwng Kokborok kokno Roman script bai swikha khe. Tai ang norokno uansuk di hinwi o kok kwcharno muchungo chini lukurokno, tumung Tiprasa lukurok tabukbo Kokborok kok maya hinwi bui bai lachi rijak khe sajagwi tongkha hwnkhe sak sakno uansuk di. Tai chaitogwi tongo Kokborok kokno twino sanani hinkhe ang norokno belai hambai rwo. Tai nwng chaitokmani abo belai kaham, nwng mannaino Kokborok kok, tamo hwnkhe nini bisingo chini Tiprasani thwi tongo. Nini bwkhao muchungmani tongo, nwng Kokborok kok baino sai mannai. Ang sai mano chini bubagra bo Kokborok mano. Bo chaitogwi tongo, teibo kaham khlaiwi saimannani bagwi.